Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũno mũsyaĩĩsya, ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ wa matukũ 14 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Nĩkwatya watinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ kenda tũkũmanyĩthya maũndũ ala mekĩkĩte vaa kwitũ ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nake Teresia Mwende nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu twambe ũsisya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana wa kaunti ya Kitui nĩwakwata livoti ya mathii ala manatiiwe nĩ silikalĩ mbĩtu, ala maĩsaa mbesa sya mana nĩmekwĩkĩwa mbĩnĩ. Yu Raila Odinga no ũkwata mbau Kalonzo mwakanĩ wa 2027 atw'ĩke mũsumbĩ, easya ũu Wavinya Ndeti. Seneta wa kaunti ya Kitui Kĩya Wambua enda mũsumbĩ atũme maovisa ma ita kũmina mũisyo wa aithi ma ngamĩla Kitui. Na ekali ma Nzavonĩ Thange nĩmakwata mũlati wa kĩw'ũ kuma makundinĩ mate ma kĩsilikalĩ nĩmatetheka. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwanengeleelw'a livoti ya mathii ala silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnatiĩwe nĩ mwene kĩvĩla, kana ĩnatiĩwe nĩ silikalĩ mbĩtu nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ĩla ĩkunĩkĩla ũĩkĩĩku wa mathii, Engineer Nicholas Muthui, vala mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ waumbũla kana makoani ma kĩmanza kya silingi mbee wa bilioni 1.1 nĩ ma nzeve na maovisa 91 ma silikalĩ mbĩtu nĩmanakwatene na makontrakta kũtwaĩsya ũlũsani wa kwosa ndĩvi vate mĩlati ĩtwaĩsw'e isionĩ sya ndũanĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. We shall have the closing prayer. Nzama yĩ mwanya ĩla ĩnolotetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, mwaka mũthelu kũkunĩkĩla ũĩkĩĩku wa mathii ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui, nĩyavikya livoti ĩsu mbee wa ngavana wa kaunti ya Kitui, maovisa ma silikalĩ ya Kitui, o vamwe na ũũngamĩi wa mbunge ya kaunti ya Kitui, vala komitii ĩĩ ĩnakunĩkĩlaa umĩlu wa mathii ma kĩmanza kya silingi bilioni 2.5 kana pending bills, na ila inataĩtwe nĩ makontrakta. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa komitii ĩsu, Engineer Nicholas Muthui, nĩwaweta ĩtina wa kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩlati ĩla ĩnatwaiwa isio na kũtambũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui, methĩie mĩlati ĩmwe makontrakta maendee na kwĩtĩĩlwa via syayo ndyathela na kũthũkũma ũndũ vataĩlĩte, na ĩngĩ ndyavikĩa na kwambĩlĩĩlw'a. Ũkunĩkĩli ũũ ũiola silikalĩ ya kaunti ya Kitui kuma kĩmanza kya silingi bilioni 2.5 mũvaka bilioni 1.4. Where money was paid fraudulently, recovery proceedings should be instituted and county staff who are involved be surcharged. Actually, the contractor pays and the staff pays. Suspected fraudulent claims should be forwarded to investigating agencies for further action. This one, they need to go to EACC because we need to deter this kind of practice. If we want to develop our county, there is no way we are going to be involved in such malpractices. So that will be a lesson to those who will maybe plan to have such strategies. Ĩtina wa kwĩthĩa mĩlati ĩmwe na ĩla ĩkĩtwe masavunĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩtaathũkũma na ndyaĩle kũĩvwa, vala kĩmanza kya silingi mbee wa bilioni 1.1 ne mĩlati ya nzeve. Nicholas nĩwaumbũla ĩngĩ mĩlati ĩmwe yatwaĩsw'e ithekanĩ sya kĩmbene na ilovia sya mwene nthĩ, ekonany'a maovisa 91 ma silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Kitui kũkwatĩanĩa makontrakta ala mananengetwe kandalasi na kũmanenge mavalũa ma kwonany'a kana wĩa nĩ mũthelu, na kũngĩ ũtaaĩsa kwambĩĩa mavalũa ala makwonany'a makontrakta asu nĩmaĩle kũĩvwa nĩ silikalĩ ya Kitui. County staff who facilitated or abetted fraudulent claims to face disciplinary action if it's not serious enough to go to EACC. And we notice some people had more than 50 companies registered, whether business names or real companies, more than 50, single person. And you'll be shocked, you'll not see his or her name there. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nake ayathana kũĩva wĩa ũla wathũkũmwe na ũtonya kwoneka vala komitii ĩwetete kĩmanza kya silingi bilioni 1.4 nĩsyo silikalĩ ya kaunti ya Kitui yaĩle kũĩva, ũte na thiĩ ũla wĩthĩĩtwe wĩ vo wa kĩmanza kya silingi bilioni 2.5. Malombe nĩwaweta silikalĩ yake yakwata ilovia ĩthĩa ĩkĩĩva thiĩ ũsu twĩvikĩa mwei wa mũonza. I think it is my responsibility and those of us who have been given the responsibility of stewarding and leading this county to ensure the recommendations which have been made are actualized. And where people have stolen pesa ya watu wa Kitui, mnataka tufanye nini? Irudishwe. O na ũu wĩ vo, Malombe nĩwaweta onthe ala mekonisye na ũlũsani na mũvaka moswe matambya ma kĩmĩao na kũĩvĩa ilovia ila moosie kwa nzĩa sya ũlũsani kuma silikalĩnĩ ya Kitui. Ĩngĩ, Malombe nũumya ũkany'o mũvyũ kwa athũkũmi ma silikalĩ yake ala methĩĩtwe na ĩsilya ya kwenda kũtwaĩĩsya syĩko sya ũlũsani nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. There are cases where people are told, "If you want to be paid, pay so much of the money you are supposed to be paid for your payment to be processed." We want such behavior to end. Please, let that behavior end. And where we detect it, we will not hesitate to remove such people. Even sasa, wale ambao walikuwa wanahusika kwa hiyo tabia, should we leave it like that? Tukisema huyu si mzuri, are we bad people? Watalia huku in the streets, in the cafes and other places, social media. But if we allow that, then we are going nowhere. And we are not worthy the positions you are elected to, the positions you are appointed to, and the trust the people of Kitui has placed on us. We must change this county. This county is ours. And certain behavior lazima tumalize. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo. Tũithi kwa Boniface Mutisya, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamwenda mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kũmwathũkĩa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mwanya wa mbee kĩ-ũteti ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027. Wavinya Ndeti easya kana mbaĩ ya Mũkamba yĩendee ũkinyangĩwa nthĩ na ĩkethĩwa nthoni kwĩ mbaĩ ĩĩ ethĩwa yĩendeea kũvũthw'a kĩ-ũteti. Boniface Oselela. Kwĩanana na ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩ kana vena kĩvũthya kĩnene kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, na we ndesa ĩtĩkĩla kũvindĩĩsya na kũlalya mbaĩ ya Mũkamba yendee na ũvũthw'a, na mũno maũndũ makonetye ũteti. Support kama jamii ya Wakamba miaka nyingi, na wako na audacity ya kusimama wanasema ati Mkamba ni nini? Ati Mkamba ni nini? Hiyo madharau mtawacha. Eni chao. Eni ucha. Ambaye matabuzi sema no. Hapana, ile katini. Matatizo na sio maume, aume ama mone na ngo mena. Mkamba ndio Mungu. Wavinya nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩ mwene katĩ wa maũndũ makonetye ũteti vaa Kenya, na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aĩle kũmũtavya sanzũ ndongoi ya kyama kya ODM na ĩngĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga, na kũeka mũvitha na kũmũnenge mwanya wa kwĩthĩwa e ndongoi na kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũu ũikwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, weta kana kura sya mbaĩ ya Mũkamba syĩthĩĩtwe itũmĩka naĩ kwa ĩvinda yĩasa. Tena ya kuona kwamba kama ni ghasia, tuko na nyinyi. Hawezi kusema ati Mkamba ni nini, Mkamba ni nini. Mkamba is a, ukifanya nini, siasa za Kenya, Mkamba ako ndani ya map. Kama Mkamba haegemei pande fulani ama pande fulani, siasa za Kenya haziwezi kuendelea. Kwa hivyo, us as Kamba community, and I'm telling our His Excellency, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, sisi hatutaki kuchukuliwa na madharau na mtu. Na wacha nikwambie, sisi sasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambia Raila akuje nyuma yako. Na niseme wale wanatusi watu, wengine tuliwaona, kura za Ukambani zimetumika vibaya sana. Tunakusanya, tunawekea watu, tukiwawekea wanakimbia, mtu anaenda anafanya handshake. The last time handshake ilikuwa ya mtu na mtoto yake. Yeye alipeleka tumbo yake ama alipeleka tumbo ya Wakenya? Matusi hatutaki kuheshimiwa. We can also speak politics. Tuheshimiwe. Aele nĩmaendeea na ũthingĩlĩla vata wa ndongoi ya kyama kya Wiper kwĩthĩwa inengwa mwanya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩvinda yũkĩte. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ aiweta kana ala mavũnyanĩaa mbaĩ ya Mũkamba nĩmo maunĩkaa na ũtalo wa kura sya mbaĩ ya Mũkamba na kũmatia Akamba mate na ũndũ wa ũmatethya. This time, support His Excellency Kalonzo Musyoka. And I'm telling you with no fear or favor, if you do not support him, we are not with you. Kwa hiyo, ndio hivyo. Onyesheni na mkono. Mali otona, hiyo tumanenga kula syana. Kama katona atatia andũ mate maana. Lazima watuheshimu kama jamii ya Wakamba. Nimeona watu wengine wako na matusi. Naona watu wanatembea huku, wanasema ati wale wanaongea na rais, ati hao wanapeleka tumbo zao. Ile chakula gavana amepewa Machakos, amepeleka kwa nyumba yake ama amewaletea nini? Unataka aendelee kutafuta ama akae White House? Walipiga 60%, tukapiga nini? 80%. Alafu mnatuona sisi mnatuchukua tu. Hata sisi tukionekana tunadharauliwa hivyo. Hiyo madharau mtawacha. Tunasikizana? Na baba ite hivi. Ve na makũlyo maito maendeee na ũlika kwĩ atongoi na aingĩ ene nthĩ kũkũnĩa mangavana atatũ kũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ngavana Wavinya nĩwaendeea na weta kana ndaema ũthũkũma na mũsumbĩ kana President William Ruto kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka, namo ala maendeee na ũneena na kũleana na ndeto ithi mai na wendi mũseo kwĩ ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ. Wakanisaidia tuka collect data, tukapeleka national government, tukapata chakula. Na tena pia tulikuwa na mkutano ingine, na DG ndio alikuwa kwa hiyo mkutano. Tukaambiwa tuangalie area zetu vile ziko. Hiyo data mmefanya tena. Tumepeleka national government. We are going to work together for the benefit of our people. Wale watu wamechagua president ndio wamechagua nani? What? Hata wale hawakumpigia ni wake. Yes. Tunaelewana? Yes. He is the president of the Republic of Kenya. Na lazima afanyie kila mtu nini? Kazi. Wale walimchagua na wale hawakufanya nini? Si mmeniambia vizuri hapa? Yes. Wale hawakunichagua nisifanye nini? Nisiwatupe mbali. Kwa hivyo sisi tufanye kazi, watu wetu waweze kusaidika. Kuna vitu nimesikia. Ni wakati wa kiangazi, watu wetu wako na njaa. Lazima gavana wetu afanye kazi na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, na ni lazima afanye kazi na serikali ya kitaifa. Sisi walio karibu Akomanĩte na ene nthĩ ma Kathiani kũneenanĩsya maũndũ ma kĩ-maendeeo, nĩwathingĩlĩĩla ĩngĩ kana silikalĩ yake nĩkũendeea na ũkwata mwene nthĩ mbau, na vai mĩlati o na ĩmwe ĩkatwaĩwa kaũndĩnĩ ya Masakũ mwene nthĩ atakonanĩtw'e nayo kana kũmanyĩthw'a maũndũ ala meũthũkũmwa nĩ kaũndĩ ya Masakũ. Na naisye nesa, projects iyĩkwa, get committees ila sya ground, syĩtawa ata, PMCs, project management committee. Vai project yĩkĩka kĩsionĩ vate project management committee? Nũndũ mesanĩ sya contractor nĩtĩkĩlaw'a syĩkĩtwe certain percentage nĩ kenda andũ asu maũngamĩe wĩa. Kathiani project isu syaendee nũndũ imanzyaĩasya nĩmwe ĩkalai mwĩ ngũlũ. Ĩndĩ nĩwĩsĩ ngavana wa wenyu ũmũnthĩ akaminĩa Mavoko aumĩte Kalama na Machakos Town. Kwoou in the interest ya time, syĩndũ ila takũna nĩ nzeo. Kw'o, nĩendasya kindly, mbesa ila, syĩndũ ila syonthe twaneenea vaa, and thank you, Waziri wa Finance and your team. Mũtongoi TV kuma Kathiani, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũthi ngalĩko ya Kitui, vala seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Wambua wakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto akunĩkĩle vata wa kũete ita kaũntĩnĩ ya Kitui kũminana na ũvungũlu wa mũuo wa myaka mingĩ katĩkatĩ wa aĩthi ma ngamĩle na ene nthĩ isionĩ kauta sya kaũntĩ ya Kitui. Kwana seneta kĩoo, o ũndũ Mũsumbĩ wonie vata wa kũmina ũvungũlu wa mũuo ĩlembetanĩ ya Rift Valley ya ĩũlũ, now'o maovisa ma ita maĩlĩte kũtũmwa Kitui kũmina na mũisyo wa aĩthi ma ngamĩle ũla wĩ kwa mbee wa kĩlungu kya myaka 30 ũtaaĩsa kũkwata ũsũngĩo wa kũtũa. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Wambua nĩwakũlya silikalĩ yĩtũme maovisa ma ita kaũntĩnĩ ya Kitui o ta ũndũ yĩkie Rift Valley ya ĩũlũ, no kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa kumanwa na ngusanĩsyo katĩkatĩ wa aĩthi ma ngamĩla na ekali ma Kitui. Seneta Kĩoo eweta mathĩna ala me Kerio Valley, Turkana, kaũntĩ ya Baringo na kũndũ kũngĩ kĩvathũkany'o, kũla asikalĩ ma ita matũmiwe kwĩo no kana kũtũngĩĩa mũuo mavw'anene na ma Kitui, na nzĩa ĩĩ nĩyaĩle kũatĩĩwa kaũntĩnĩ ya Kitui. Thĩna ũla wĩ na mũndũ wa West Pokot, na Turkana na Baringo maithĩnany'a nũndũ wa bandits. Thĩna ũsu pia wĩna Mũkamba wa kaũntĩ ya Kitui. Andũ maitũ nĩmaendee na kũawa, na methĩte makũawa. Na kuma ĩla mambĩĩie kũawa, kwambĩĩa actually, I think 1974, kũvika siw'o, andũ asu, vai mũndũ o na ũmwe waakwatwa nĩ kwondũ wa kũaa andũ maitũ. Nenda kwasya, ĩtambya yĩĩ yosiwe ya kũtwaa andũ ma jeshi katika naku Baringo, the same ĩtambya nĩyoswe, andũ ma jeshi mekĩwe along that line, kuma ngalĩko ya ĩũlũ Sikuru, la Kyuso, Ngomeni, kwĩsĩla Nũũ, Nguni, kũthi all the way to Mũũtha, twĩsĩlĩte Ndau Malalani, to make sure kana belt ĩsu nĩ properly protected. Na kĩla kĩndũ tũkwenda, twĩka na maũndũ maingĩ. Twenda aĩvi aya ma ngamĩla masukumwa nza na ngamĩla syoo, ĩthĩwe one way traffic. Syumaalũka nza, sikasyoke kũũkitwa yĩngĩ. Ĩngĩ, Seneta Enock Wambua nĩwaweta kwa oyu ta atongoi ma kaũntĩ ya Kitui nĩmatatĩte ũtwaĩĩsya ũneenany'a wĩna unĩko na mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ, ateo mawĩw'ano moo na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩmaĩlĩte ũthũkũmĩthw'a kwa mĩtũkĩ. Na nyie ngũneena na Waziri Kindiki, nũndũ nĩnaendie nake Ngomeni kwethĩwa na mathĩna asu. Nĩwatũnengie additional asikalĩ ma KPR 250. Na asikalĩ asu, community tayari, kuma Sikuru kwĩsĩla Ngomeni, kwĩsĩla na kũu Nũũ, kũka nginya all the way to Mũũtha, including Ndau Malalani, Zombe, Mũtitũ, communities ila syaĩlĩte kũ benefit kuma kwa allocation ĩno ya asikalĩ 250 tayari nĩma identify andũ ala maĩle kũandĩkwa NPR. Nenda kũkũlya Kindiki ndakaselewe mbee wa vau, oke commission asikalĩ asu, na mainengwa mavuti malike wĩanĩ. Kũkonya maũndũ ma ũteti, Seneta Enock Wambua nĩwaweta ĩvinda nĩyĩvikie mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe na mũĩkĩĩo kana tikiti wa Azimio kula nene syũkĩte ũkethĩwa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩla nawetie nasya mwaka ũũ tũkwambĩĩa ODM na mũtongoi wayo, nĩwe mũtongoi witũ wa Azimio, Raila Amolo Odinga, ma support Kalonzo kwa kwĩtha mũsumbĩ wa elections sya 2027. Message ĩsu nĩyavikie vala yaendaa, na mĩvango ĩendee na kwĩkwa. Na yu eweta ĩvinda ya ũteti nĩyambĩĩisye, na silikalĩ ya oyu nĩyaĩle ũvathũkany'a mboya sya ũteti kĩla wikendi na kũmũthũkũma mwene nthĩ. Seneta Kĩo eweta ngalama ya maisha nĩyĩsie kwĩkinyĩa mũno o silikalĩ yĩendee na ũteti. Siasa wamina kũnyuvwa siw'o kwambĩĩa ũnĩ ũlikaa maũndũnĩ ma kĩvango lwa the next election. Na isu nĩ siasa na ti kũu kwĩkw'oka nĩ kĩla vandũ. Oyu kĩla tũkwenda, nĩtũkwenda mboya ndio. Kũu nĩngũ expect a better response kwa drought. Mauma mboya, mathi mamanthe lĩu, manenge andũ lĩu. Mauma mboya, mathi mamanthe mbesa itwawe masukulu nĩ kwondũ wa kĩsomo kya syana sitũ. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya Senate mũsyĩ Nairobi, ndilivotea vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũitaanĩsya na mwaka, tũithi kwa Boni, vala ngusanĩsyo ikonetye mũũnda na malĩ ya ene nthĩ ngwatanĩonĩ ya Matuu, Wenda na Ũkũe Matũngũlũ nĩinanyamasya amemba ma ngwatanĩo ii. Mwei mũthelu, ũmbano wa amemba aa nĩwongamie, na yu amemba aa nĩmavanĩĩe kũtwaĩsya syĩkalo syoo ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala makũlya vethĩwe na ũtheu ĩũlũ wa nzama ĩla ĩtongoesye ĩkundi yĩĩ. Amemba ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano nĩmaendee na ũteta mũno kumana na ũthũkũmi na ũtongoi ũte na ũlũngalu. Nĩwetawa na kũvikĩa yu ve amwe mena yĩsilya yenda ũmavena malĩ yoo kĩthekanĩ kĩĩ, na nĩ ndeto ila mateĩsa ĩtĩkĩlana nasyo na kũendeea na ũloelya maivenwa. Ithyĩ tũyĩsĩ kyaũ kĩendee vaa mũũndanĩ ũũ witũ, na nĩ kĩndũ kĩtũnoetye mũno na kĩkatũsengy'a. Na yu kĩla tũkwenda ũnĩ tũkomane, twĩkomana nĩ kana ĩla nzama twamanengie mandate matũtee mũũnda ũmwe, nĩ kana matũnenge, nĩmatee, mavikie vaa, nũndũ twakĩtie kwĩw'a makoani mambĩĩsya na tũimanyaa mbee na ĩtina. Akenga naĩ nĩnĩandĩkaa, na aandĩka andũ mate kaũ nĩmamũĩkĩĩthisye. Ũnĩ ũva, aandĩke andũ mate kaũ. Nakũlilye-ĩ, andũ asu aendie aumbũa mamũĩkĩĩthya na asyoka amavika. Maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaelesye kuma mwakanĩ wa 2014 mayaaĩsa ũkomana na nzama ĩla yanyuviwe. Kĩla mekwenda ũmanya kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ mĩtalatala, na mũno mũno makoani ala methĩĩtwe maiwetewa mũũndanĩ woo. Maiweta kana makoani aa nĩmo mavikie na ũtũnga maũndũ moo na ĩtina na kwĩthĩwa mateũnengwa ũthei. Mũtukũ wawĩte kĩtheka, na nĩweetiwe na andie na syana. Na kuma tasakũa nzama ĩla tasakũie ĩla yĩ kĩoko, kũka ũvika ona ũmũnthĩ. Tũyaĩkala nthĩ ĩngĩ namo kuma 2014, mathi ũta mũũnda nĩ kenda mamine makoani ala maĩ vo. Tũkĩtaa kwĩw'a ve nzama ĩngĩ. Nĩ nzama ĩyo nĩyo twĩenda ũmanya ĩ nĩyo yĩva, nũndũ ithyĩ tasakũĩte kĩoko na nzama yake. Na nĩwe tĩĩtye, tĩienda ũsakũani, tĩenda nzama ĩsu, nĩ kenda nzama ĩsu yũke ĩtũnenge ĩ, way forward, mataa na maĩva makoani. Kweekiwa ata? Yu malĩ mingĩ ĩendee na ũkũsĩĩwa kwanangĩka, o na ĩmwe kũvikĩa na kwa methonĩ moo. Nayo nĩmo ala mekwatasya ĩvinda ĩmwe ya kaawa yavikĩie na kũũngama, na moemea mate na ũndũ matonya kwĩka, na isikwa kana no mese ũtiwa moko mathei kumana na ũtongoi ũla mate na ũĩkĩĩku naw'o. Maiweta kana nzama yoo ĩla mavikie na ũsakũani ĩvikie na ũlikĩlwa, na mayenda ũthei na kũnewa nzama ĩmwe. Ya, twĩ na ũmbano ũnĩ, na kĩla kitũ kĩnene tũkwenda vau, 2013 ve nzama ĩla twasakũie ĩtongoew'e nĩ chairman Kioko. Na 2014 matwĩta, matwĩka nesa, matwĩta o mĩtũkĩ, twoka twombana mũno, nũndũ kwaĩ mandeni matwĩkaa maĩ kw'o. Na nĩmokie matũnenga mandate asu, na ithyĩ ta members twametĩkĩlya mate mũũnda ũmwe, nĩ kenda marikave, maĩve ndeni ĩsu, na kĩla kĩũtiala maitũtavya ũndũ tũkũ way forward. Ĩndĩ kuma ĩvinda yu nĩw'o tweewie makoani mambĩĩwe, makoani tũtamanyaa nĩ ma kyaũ, tũkĩtavw'a me o kotinĩ, me o kotinĩ. Nanyuvie nzama 2013, na ndamanenga wĩa, ndamea nũndũ wĩtamũnyuva. Mũikekale ĩvinda ĩnene, o mwaka ũũ mũtwĩte ũũ ũkĩla, mũtwĩte 2014. Mũtwĩte nĩ kana mũtũtavye ũndũ mwĩthĩie, nĩ kana naitũ tũmũtavye ũndũ tũkwenda. Na ĩla matwĩtie o mĩtũkĩ, twooka, twamanyuva, twameie, endai mũsisye o vandũ kĩsio kĩanĩa thooa ũla wĩ ngalama ĩla ĩlikĩte mũũnda ũũ, nĩ kana mũende mũĩve, na mwaĩva, mũitũtũngĩa livoti, tũke tũmanye mũĩvie, na mũitũtavya ĩ ũndũ mũũendeea kuma vu. Yu nzyawa sya aingĩ ma ala makwatĩte malĩ kĩthekanĩ kĩĩ nĩmavikie na kwasya mathayũ moo, na aingĩ ala mavikie na ũtiwa namo mate na ũmanyi wa kĩtheka kĩĩ kũvikĩa na kwasya ĩ malĩ, maenda ũmanya ũndũ matonya ũkwata na kũsũvĩa malĩ yoo kwaĩa mokonĩ ma andũ ala matesĩ. Malĩ ĩsu, o na andũ amwe maivo, nũndũ takatie tene. Takata ĩla wanenganawe mbesa nyanya kaawa. Takata o mbesa nini tathi tongelete, tongelete, tongelete. Mbika vu yu ndililikana syavikie iana ata. Na naeka ũthi kw'o tĩ tene. Kĩtheka kyu inyakwa ũyĩ nĩ evu yakwa, na akw'e tisile kĩtheka kyu no mũtaĩso kĩkwata. Tena silikalĩ tũtetheesye tũkwate kĩtheka kyu. O na aingĩ maitũ nĩmakwie, Ithyĩ tatiwa thĩna. Na angĩ tatw'ĩka ndiwa na tũyonaa kĩndũ kya ũtũtethya. Yu silikalĩ tene ĩleaa ũsisya mathĩna nĩkĩ, na ithyĩ w'o tathĩnie. Na no wĩsĩ ithyonthe tũilika kĩvĩlanĩ tũkekũlĩlya kĩndũ. No mũvaka tũnyuve nzama ĩtũtetheesye. Mwa Ngai, lika ngoonĩ sya silikalĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩyakwata thĩna ũũ, nĩ kana tũtetheke. Nũndũ tũyaũaa kĩtheka kĩkaĩsawa nĩ mũndũ ũmwe, naitũ twĩkalĩte tũyĩw'a nzaa, na mathĩna w'o maingĩvĩte. Ndĩnewa mbesa, na tĩinewa kaa wembwa nũnenganwa. Ĩnengĩte ĩkalũ, na andũ maendee o na kũthela, amakatie kw'o. Yu memenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ vamwe na ĩla nene kũlikĩla na kũmatetheesya kũtũngĩĩa malĩu, na ĩngĩ kũĩmĩa ngwatanĩo yoo kũĩkĩĩthya ĩngĩ nĩthĩwa yĩ ũtethyo methonĩ moo. Nũndũ twĩw'aa me kotinĩ, mbee matũtavya ĩ, mekaa ata kotinĩ, na mũũnda witũ tũiũenda kotinĩ, tamanthaa mũũnda tĩĩmĩa syana, twĩtethye, tiũkũlya silikalĩ, ona keka Wavinya nũmanya vala wĩ, Wavinya wĩ ndiwa takwa, na keka nũmanya ũtũkũlĩlya mũũnda witũ, tũkaĩmĩa syana sitũ, na tũitũngĩĩwa nzama ĩsu. Ĩmwe nĩ kũsakũa nzama ĩkauma ĩ, mamba ũtũnenga, mamba ũtũtavya ĩ maekie ata na masongie mavika va. Tũitonya ũsakũa nzama ĩĩ yĩ na makoani, na mwa mayatũnenga kĩla kyaĩle, na mayatũtavya ũndũ meekie thĩna, na mayeekĩte naĩ. Thĩna witũ nĩ tambe tonw'e ĩ nzama ĩ, tĩmanye yeekie ata. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũthi Makueni, ene nthĩ ma isio sya Nzavũnĩ wadinĩ ya Thange kaũntĩnĩ ya Makueni, ala methĩĩtwe maitambũka mũendo mũasa kũmantha kĩw'ũ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kĩkundi ĩmwe ya kĩmbene ya Bilal Mission yĩ ngwatanĩo na makundi angĩ kwambĩĩsya mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ. Amwe ma ene nthĩ maineena nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtetheesya vanene na kũolangĩla amanyĩw'a moo mũkuo wa kũtambũka sukulu kĩla mũthenya makuĩte kĩw'ũ. Kennedy Mũlinge tũelesye. Nĩ kumana na mũlati wa kĩw'ũ ũla wambĩĩw'a rasmi kĩsionĩ kĩĩ kya Nzavonĩ kĩla kĩ wodinĩ ya Thange kaũntĩnĩ ya Makueni nĩ ikundi ya Bilal Muslim Mission. Vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ maweta ta meũthĩnũkw'a thĩna wa kũtambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa, na ĩngĩ kũkwata ĩvuso ya kũendeesya maũndũ angĩ moo ĩvindanĩ yĩla manatũmĩa kũmantha kĩw'ũ kĩĩ. Kulikuwa na shida nyingi ya maji. Saa hii tumepata maji, tutakuwa tunachota maji hapa, watoto wetu wanapikiwa, tunatumia maji kwa msikitini kutawadhia, na tutajaribu sana kupanda mboga, miti, na mifugo yetu itafaidika kwa haya maji safi. Tulikuwa tunaenda kuchota maji mbali, na mtu anaacha kazi zake kama 2 kilometers. Saa hizi tutakuwa tunachota hapa karibu. Dr. Gul Ahmed Sunar, ũla ĩkundi yake ya World Federation Aid yakwatĩanĩa na yĩ ya Bilal Muslim Mission kũete mũlati ũũ wa kĩw'ũ, aiweta kĩeleelo kyoo kĩnene ta kũola thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa isio mbũmũ sya vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Sisi tunahudumia nchi karibu 28, na mojawapo ni Kenya, Tanzania, kadhalika, kadhalika. Tulipata maagizo kutoka Bilal Muslim Mission Kenya kuwa hapa mlikuwa tayari na borehole moja, lakini ambayo maji ilikuwa inatoka ilikuwa haistahili. Mwaka huu tuko hapa, mwaka jana tulikuwa Pakistan, sasa hivi nimetokea Tanga, Tanzania. Tunasaidia kupeleka maji safi ili watu wapate uhai na wapate ile dignity. Sunar ũngĩ aiweta kĩĩ ta kĩũtetheesya kũolela andũ ma isio ii na mũno amwaitũ mũkuo wa kũmantha kĩw'ũ kwĩsĩla mĩendo mĩasa kĩla ĩvinda. Kutokana na kisima chenye tumechimba, maji haikuwa safi, na tuko na mfumo wa kusafisha maji, mtambo ambao unagharimu milioni kadhaa. Tukaona tuwekee wakazi wetu wa Mzavoni ili wapate maji safi. Hiyo maji inapitia hizo mashini na kuchujwa ikakuwa safi, inatolewa kemikali zote na chumvi yote iko kwenye maji. Tunachoona ile impact inapokuwa wakina mama na wakina dada wakipata maji masafi nyumbani, ile time yao ya kwenda porini, kwenda mbali kilomita 5, 7 kutafuta, waweze kuwa wanaumwa, wameumizwa au wakakabizwa na mtu mwingine, inakuwa lazima. Sasa ile muda wamepata fursa, nyumba inakuwa stability kidogo. Maji itafaa kwa mafugo vile vile, watu wanaokuja kwenye eneo kubwa itakuwa watafaidika sana kwa hapa. MCA wa ward ĩĩ ya Thange, Eric Musyoki Katuma, ayendee na nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa mũlati ũũ nĩ kana ũendee kwĩtha wĩ wa ũtethyo. Ĩũlũ wa kĩĩ, Katuma wĩwetetwe na asukumĩa kĩsio kĩĩ kũkwata ngome ya kĩw'ũ kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩla ĩkwĩnzwa nthĩnĩ wa ilungu ya myei 6 yũkĩte. This place is very dry. Na we have a shortage of water, and water is life. Ndio maanake tunasema tunashukuru sana. Na Nzavoni na andũ ma Ngolani mwĩ bahati mũno. Sasa you have this project, na pia the county government kuna water, sand dam pia inakuja hapa Nzavoni. Si hiyo ni kitu mzuri? So utapata in the next few months, Nzavoni and this area, the lower area of Thange ward ama Kinyambu, hamtakuwa na shida ya maji. To our donors, I want to urge you again. We still need more water. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Thange, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken, na ĩndĩ twamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte na maũvoo kauta. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea si kĩtanda. Mwaka mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na ko ve vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ o na ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya ĩtina wa ĩvinda yĩasa ya ũthyũmũo wa myei ĩlĩ. Mbunge nene na ĩla ya Senate nĩsyasyokea kĩkalo ũmũnthĩ. Mbunge ya Senate nĩyaneenea maũndũ ma mũtiũko vamwe na maũndũ ma kũvetangwa nthĩnĩ wa nzama kĩvathũkany'o kwa ambunge ala manatiie ngwatanĩo ya Azimio One Kenya mathũkũme na Mũsumbĩ Doctor William Ruto. This House approves the appointment of the following members to the House Business Committee, in addition to those specified under paragraph A, B, C, D, and E. Honorable Speaker, it's worth noting that those are the statutory ones, those in leadership, Honorable Speaker, just for notice of members. One, the Honorable Omboko Milemba, MP. Two, the Honorable Robert Mbui, CBS MP, the Honorable Joshua Mbithi Mwalyo, MP, and nine, the Honorable Umulkher Kasim Sheikh, MP. Thank you, Mr. Speaker. I rise to second the motion of appointment of members to the House Business Committee. Mr. Speaker, this committee is critical and quite important in the management of affairs of the House, because basically this is a committee that decides on prioritization of bills and motions that come to the floor of the House. That pursuant to Standing Orders 190 and 199(3), the Senate approved the following senators nominated to serve in the Senate Business Committee, in addition to the Speaker of the Senate, the Senate Majority Leader, the Senate Minority Leader, the Senate Majority Whip, and the Senate Minority Whip. One, Senator Ali Ibrahim Roba, EGH, MP, as a member. Five, Senator Agnes Kavindu Muthama, MP, as a member. And lastly, Senator Edwin Watenya Sifuna, MP, as a member. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. The constitution of Business Committee provides an opportunity for the House to be able to plan its business and execute for the benefit of Kenyans and to be able to serve Kenyans appropriately. I'm in support of the senators that have been nominated to serve in the Senate Business Committee. We have a democratic right to belong wherever we want to belong. When we made our way to State House, it's not by mistake. Yeah? We knew what we were doing. We know the consequences. But the law must be followed to the letter. Tũisonga na mbee, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Mũsumbĩ Doctor William Ruto na mũka, mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua na mũka, vamwe na ndongoi ingĩ sya Kenya Kwanza nĩmatwaisye mboya ya kũtũnga mũvea kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaisye we asindie kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka mũthelu ũnyuvanĩnĩ ũsu kwa vinya wa mboya, vala ala masindanaa nake manapangĩte kũtũmĩa system na deep state kũsinda, ĩndĩ malea kũsinda. Idolatry huwa inawekwa katika kiwango. Today we want to thank God for the people of Kenya that have chosen God to be their God. We want to thank God for the leadership that God has given us, a leadership that cherishes God and loves God and loves the people of God. Because you can be a leader, but you may not even appreciate the people that God has given you. As our spiritual army, you have stood firm, and we will walk this journey together as a government of Kenya and as our religious leaders. Tutafanya hiyo kazi pamoja, na nataka niwaeleze ya kwamba kama serikali tumefanya mipango yote, mipango ya mbolea, mipango ya mbegu, mambo yale ambayo yanahitajika ili tujitayarishe, kwa sababu tunajua Mungu atatupatia mvua na Kenya itakuwa na chakula na tutaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana. As Pastor Lai said, we will pay our debts. And we will make this country debt free, because we need to leave an inheritance for our children's children. And so that the words of Proverbs 13 and 22 can come true for our nation, that we are going to leave an inheritance for our children. Let me also say that God has opened the doors for our nation. I want you to know, because I speak from a position of knowledge, our nation, the doors in the financial systems in the international community were closed for our nation. But I want to give you the good news that now the financial system in the world has opened the doors once more for Kenya. We can now go to any international financial system and ask on behalf of Kenya, and the doors are open for us. We lift up our nation. We pray for each and every Kenyan in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the whole nation said, Amen. Tũitaanĩsya na maũvoo asu ma Nyayo Stadium, twĩthi kwa kĩsũanĩ kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa ĩana kya athũkũmi vaa nthĩ ya Kenya nĩkyo kyawetwa kwĩthĩwa kĩyĩandĩkĩthĩtye na makundi kĩvathũkany'o ma walany'o wa kwia ilovia sya ala makatũmĩa ĩla makatiĩa wĩa. Ũkunĩkĩli kuma kwa ĩkundi ya RBA wĩonany'a kana kĩlungu kĩnene kya Akenya nĩkyũlea kũthyũmũĩa wĩa nĩkwĩthĩwa vai ilovia maiĩte ila matonya kũtũmĩa mamina kũthyũmũĩa wĩa. Angelina Musee oselela. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa maũndũ ma ũkunĩkĩli nthĩnĩ wa mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa ilovia sya ũseeni kana Retirement Benefits Authority, James Ratemo. Nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na walany'o ũũ nĩ kana mavikĩĩe kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana mũthya wa mwaka ũũ, vala ũkũweta kana vena waĩlu wa ene nthĩ kũsisya ũnĩ woo na kũsave ilovia sya kũtũmĩa kavindanĩ kala mathũmũĩa wĩa. Ambao wamejiunga na mashirika haya ni asilimia 25. 25 tu. Kwa watu wote ambao wanafanya kazi humu nchini Kenya na wanapata kipato, eti ni asilimia 25 tu ambao wamejiunga na makundi haya. Kwa hivyo, matumaini yetu ni kwamba itimipo mwaka 2024, tumetoka asilimia 25, tumefika asilimia 30. Ili angalau tupate kwamba 30% of Kenyans wako tayari kwa kustaafu. Nĩwaweta kana kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa ĩana maiyũmbanĩtye kũthũmũĩa wĩa nĩkwĩthĩwa maiyandĩkĩthĩtye na mĩvĩa ĩĩ ya kũthĩnĩkĩa ilovia sya ũseeni. Hivi sasa tunasema kwamba kwa hivyo 75, asilimia 75 hawako ready kuretire. All when they retire, they have nothing. No wonder they may not retire. Hawatataka kustaafu, maana atastaafu akule nini? Bado kodi inamhitaji, yani kulipa rent inamhitaji, vyakula, matibabu. Na unajua watu wanapozeeka, magonjwa yanaanza kuandama. Kwa hivyo imagine tuko tuna asilimia 25, tunataka tufike angalau asilimia 30 ifikapo 2024. Na sasa mmeona kwamba hata serikali ya sasa ya rais wetu Ruto anasema kwamba watu lazima wa save towards their retirement. Wewe tunataka ujiandae, maana hizi ni fedha zako. Usipofanya hivyo, utastaafu, maana kustaafu lazima, lazima. Tumesema ujana ni kama nini? Ni kama umande. Jua likichomoza, umande unafanya nini? Unayeyuka. Kwa hivyo, siku moja lazima itafika kwamba uweze kupumzika. Ũũ woka kavindanĩ kala mũvĩa ũũ wambĩĩsye ĩseso ya kyumwa kĩmwe vaa kauntinĩ ya Mombasa kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na mĩvĩa ĩĩ, kũĩkĩĩthya kana kavindanĩ kala mathũmũĩa mawĩa mai na nyamaa mayenda ũtethyo kuma kũla kwĩ syana syoo. Wengi vijana wanasema eti wale ambao wanastahili kujiandaa ni wale ambao wamekaribia, lakini wakati wa kujiandaa ni sasa. Wengi wanasema eti wale ambao wanastahili kujiandaa ama kujiunga na makundi haya ya kuwekeza malipo ya uzeeni ni wale tu ambao wameajiriwa na makundi ya kibinafsi ama serikali. Lakini tunasema ikiwa tu wewe unapata kipato, hata kama wewe ni mtu wa kusukuma rukwama, ama mama mboga, ama wauza maji, pindi tu wewe unapata mapato, wewe pia tumekuja kwa sababu yako. Maana itafika siku hiyo kazi unayofanya utaacha kufanya, maana aidha utakuwa umekuwa mgonjwa, umekuwa mzee, ama hata umefutwa kazi na yule mwajiri wako. Hata kama unafanya kazi ya nyumbani, wewe pia unastahili kujiunga na shirika hili tunaita Individual Retirement Benefits Plan, ama IPP kwa ufupi, Individual Pension Plan. Ujiunge, na kujiunga ni very simple, unajiandikisha tu. Hata ukipata shilingi 20 kwa siku, weka. Kwa hivyo wakati ni sasa. Kwa hivyo usije ukasema ati, "Mimi sijaajiriwa." Hapana, ikiwa tu unaweza kutengeneza pesa. Yeah, even if you are self-employed, you can join a pension scheme and plan for your retirement. Ili tusije tukapata kwamba watu wamekuwa wazee sana na wamekuwa mzigo katika serikali. Kavindanĩ kau, Monica Awings, na ũla nĩ director ũkunĩkĩli na ũvangĩthya mũvĩanĩ ũũ, nĩwaumbũla kana nĩmatetheesyaa ene nthĩ kavindanĩ kala malea kũkwata ilovia syoo sya ũseeni kwa nzĩa ya kĩmĩao kũkwata aki ya ilovia syoo. Scheme so that they are enabled and they are aware of their rights as members, that if at all they leave employment, they're supposed to get their benefits within 30 days. Of course, there are cases where now the 30 days is turns to maybe 60 or to 90 days. In such cases, maybe they are allowed to file a complaint with Retirement Benefits Authority. We have a complaint section that is able to now deal with that particular complaint and be able to resolve whatever issues that may be pending in that particular scheme. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu enda ngwatanĩo sya athũkũmi kũvĩndũa ũndũ syosaa maũndũ ma ũthũkũmi na kũsisya ũndũ itonya kũseũvya mawĩa maingangĩ vandũ va kũsisya ĩũlũ wa kwongelanga mĩsaala. Ruto aneena kĩ kavindanĩ kala ekomanĩte na ongamĩi ma athũkũmi State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala athũkũmi maũngamĩwe nĩ mũandĩki mũnene wa COTU Francis Atwoli. Lilian Mũtukũ nũkũtũelesya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwasenda ngwatanĩo sya kĩũtandĩthya kũalyũla ũndũ itwaĩsyaa maũndũ ma kĩũthũkũmi. Ruto nĩwamenda mathanthasye mesilya moo ũndũ wa kwongelana mĩsaala na kũvingũa mawĩa kana kũia mbesa mbeange. Kubaliane na nyinyi ya kwamba tushirikiane tuone vile tunaweza kuongeza wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. We create more jobs so that we have more workers. I want you to work with us. Mambo ya employees wale wameajiriwa. Number two, tukubaliane vile we will create more jobs and employ more workers for Kenya. Number three, apart from salaries and all, and the other things that are important, we make sure that we begin the culture of home ownership, and it should be championed by the workers' leadership like yourself. Aineenea kavindanĩ kala ekomanĩte na aũngamĩi ma athũkũmi vomanĩ ya mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, aũngamĩi ala metongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU Francis Atwoli, ũmbano ũla ũngĩ wĩvikĩtwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na minista mũnene Musalia Mudavadi katĩ wa atongoi angĩ. Tumemaliza uchaguzi. Hata hii mambo inaendelea ya mkutano, mkutano, maandamano, sijui wapi. It's part of our democratic space, there is no problem. Wacha kila mtu, bora mtu asiharibu mali ya mwingine, bora mtu asikoroge watu, kupiganisha watu. Anybody can say whatever they want. Because Kenya must move forward. We have no issue. I have particularly no issue. Kwani mtu akienda kufanya mkutano moja pale, ananizuia kufanya kazi ya rais? Si mimi naendelea na kufanya kazi ile mmenipatia. Na serikali tunaendesha mambo inasonga mbele. Ile kitu mimi siwezi kubali ni ile ukora tulikuwa tunaambiwa, "Oh, lazima kuwe na handshake, ndio sijui nini." That one I will not agree. We want to move the country forward. And we cannot be discussing always what is in it for the leaders. When are we going to have a conversation what is in it for the workers and what is in it for the ordinary Kenyans? That's the conversation we must have. Na mmesikia, sijasema ati mkuje mkuwe wanachama wa Kenya Kwanza, hapana. Na hiyo sijasema, hiyo sijasema. Hiyo, that is not how I want us to work. I want us to work for the people of Kenya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwongela kana ngwatanĩo sya kĩũtandĩthya nitetheesya kũthũkũmĩthya mĩao, kĩndũ kĩla kĩetae wĩananu na ũũmwe maũndũnĩ ma kĩmaendeeo. I am happy that now we have the way, the court has ruled that we now move together, and I want to ask all employers, all employees to now we comply with the law. It is going to help our workers in old age so that they have the necessary support that they will get once they retire and they do not have the kind of energy they have today to work. And much more importantly, it is going to increase our savings as a percentage of GDP. And it is very important. Hii Hustler Fund, ambaye ni, is now going to 3 months, we have already saved a billion shillings. Hii, in 3 months. Na kwa sababu tuli insist, every borrower 5% unaweka, sio kwa serikali, ni pesa yako. Unaweka kwa saving yako, whoever is borrowing. You know, it's your money, but we are saving it so that you can use it on a rainy day. NSSF, which is 60 years, I think. Yeah, 60 years. You have, the savings in NSSF is 320, 330 billion. Sasa, 60 years, 300 billion. 3 months, we already have a billion. We can get 360 billion, hiyo mumesave kwa NSSF for 60 years, we can do it in 5 years. Nake mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya COTU Francis Atwoli nĩwathingĩlĩla kana ĩvinda ya ũteti nĩ ĩthelu, na kwathana kana ngwatanĩo ĩĩ ya COTU yĩtha yĩthũkũma vamwe na silikalĩ kũsukumĩĩsya kũtwaĩsyo kwa maendeeo, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na minista mũnene Musalia Mudavadi. You cannot reverse. You can say, "I don't like it, I don't want it," but you can't reverse. And such situations must be accepted. We as workers, Your Excellency, we must recognize the government as we work with the government of the day. The president is passionate about reviving the economy of this country. So by you coming to support him, you are on the same wavelength. And we were wondering then, the people you are telling us to support had destroyed the economy of this country. So where was the Kenyan worker to be placed? Ajenda ya rais wetu sio kulipisha kisasi ama kuangalia mambo ya nyuma. He's very resolute, anataka tuende mbele and we build the country together. That is why he's very comfortable in receiving everybody and talking to everybody. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lilian wa Mũtukũ. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka vau twavika wĩ Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Teresia Mwende nĩwũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩkomana ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ wĩoo nĩ kũete Vilingi wa Maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba.